Colossians chapter 2 verse 21 to 23. Norok Kristo bai baksa thika hake o sungsani mutai hamerokni yakni phiyokjaka hake tamo ongoi o sungsani borok haike norok tongba norok tamo ongoi yaktardi tasadi tatangdi phunmarokno rakhogoi tongba samungno phunangjake no omotui maneirok samung nangya ongoi paibayo omorok ongkha borok banokmani kerongsi borok phurungmani koksi abo hai phano swarirokno ma surinai saka saka kahama phunuknai bwsakno panjaloi no ma satoknai hwnoi hunmani o kokrok kok elemi hai nugo phiaba sak musungmarokno kaisa phano khalei naragoi manya kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtui songjotoni saka o kaitor katal khe hamari khlaitung amen.